Eh? Nothing wey Nigeria no go see. And I still believe say God na him go dey help each and every one of us wey dey inside this country. Wait, make I tell una wetin dey happen now. They say the president of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu, and his vice, Kashim Shettima, are expected to spend the sum of 10.13 billion on meals and travel alone. Hey! Oh, this one I no fit shout again because my mouth don full. Wetin you want make I talk? If these two people go only spend 10 billion naira for only food, nni eriri eri, food and travel, my dear, wetin una want? Where una want make the money come dey for Nigeria again? Eh? I no sure say the money go dey like that na. So na wetin me I carry come.